สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ mehˍ chehˇ aw laˇ. Teˇ g'aˇ le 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 caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ ve law k'o lehˬ le, ngaˬ hui awˬ to nyi ma kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve htaꞈ pa taw le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a ve yoˬ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ luˇ piˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon taˇ luˇ laˇ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le loꞈ la leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. A lo naˍ le awˬ yaˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ le. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ te maˇ taˇ heꞈ kaꞈ teˇ suhˉ k'awꞈ peu-e la yuˬ law mehˍ le. A lo lo, vaiˇ jaˇ vaiˇ jaˇ. Naˍ le awˬ yaˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ le nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ law laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. K'awꞈ gaˬ la-o law mehˍ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ le le le, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, kaˆ a laˇ nawˬ hui geh awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ tuˉ k'o le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve mvuhˇ haw shaˉ lehˬ le chehˇ sha lawˬ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve le. Chehˇ sha ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve le chi teˇ hkui le, mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o kaˆ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, haw jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ vaˇ law k'o a ciˉ lehˬ gawˬ ve yoˬ le. Taˇ vaˇ law k'o, taˇ vaˇ law k'o ceˇ, taˇ vaˇ k'o a ciˉ haw ve yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o tuˉ k'o a ciˉ gawˬ a heˆ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. สวัสดีครับ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Leh YouTube hpawˇ kaꞈ hkawꞈ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Shehˆ chehˇ kaꞈ shaˍ leuˉ leh k'awꞈ daꞈ ve naˉ le. Teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ a laˇ k'o le. Awˬ g'aˇ piˇ Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Awˬ g'euˆ hk'aˬ hk'e maˇ daꞈ ve le, yaꞈ puiˉ a ma te le naˍ. Ha te k'ehꞈ nawˬ. Awˬ g'euˆ hk'a leh maˇ daꞈ la, cawˬ hpfuhˇ k'ai la oˉ k'oˍ hk'oˆ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hk'e chehˇ leh naˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e mvuhˇ awˬ hpawˇ k'ai k'awꞈ la ve mehˍ le. อำเภออมก๋อย k'oˆ ve le, อำเภออมก๋อย hpawˇ k'ai k'awꞈ la ve yoˬ le. Htoꞈ ma ca te ve le. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ e ve yoˬ mehˍ le. Kanˉ te kuiˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ e ve, yaˇ chaw hk'aˆ law le. Hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ k'ai leh awˬ hk'e, a suhˉ htaˇ Christmas laꞈ shawnˍ teˇ g'uiˬ te tuˬ piˇ tuˬ te a ve, teˇ g'uiˬ ca yuˬ piˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ k'aw teˇ k'o lehˬ hk'a caweh haˍ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui teˇ k'o awˬ hk'e dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ law le hpawˇ. K'ai haˍ ve laˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ laˬ laˬ maˇ gaˬ te laˇ, ngaˬ video teˇ htawꞈ keu a cawˬ le, a meh teˇ hkui yuˬ keu maˍ laˇ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'a mawˬ piˇ le, ngaˬ hui k'ai a ve kanˉ ca te a ve le. Kanˉ te kuiˬ mehˍ le, oˇ ve awˬ hk'e kanˉ te kuiˬ ve. Hk'aw hk'oˆ lonˉ tehꞈ tehꞈ ve law le, aˬ miˍ kaꞈ maˇ cawˬ, ไฟฟ้า kaꞈ maˇ cawˬ ve, maˇ teˇ chaw teˇ chaw te ce. Ok le. Ok le, gaˬ la chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la-oˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e k'o teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve le. Teˇ hpawˇ law k'o le, วิทยุ วิทยุ Facebook teˇ hpawˇ law k'o le, Facebook fan page hpawˇ le, Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ yu hpawˇ k'awꞈ k'oˆ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e YouTube paˇ lo le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ chehˇ ve Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le. Nyiˇ paˉ teˇ paˉ law k'o le, hk'e k'o hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ te leh awˬ hk'e 9 naˍ riˍ ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suhˉ peuˬ teˇ nyi leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ mawˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ la law le, chi nyi tcuhˉ kaˇ tcuhˉ maˇ leh k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ hk'e a sheh k'o maˇ taˆ la gaˬ-o dawˇ ve le, huiˍ jaˇ leh hk'e te leh, yaꞈ hk'aˇ le, Laˇ hu yaˇ maˇ g'a mawˬ daꞈ laiˉ haˉ gaˬ law hk'e te nyi ma haˍ leh teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la ve yaꞈ puiˉ haˉ meh hk'aˬ nyi gaˬ leh naˍ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ 25 nyi le. 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 25 nyi gaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ วิทยุ awˬ nyi ceˇ, awˬ nyi ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ ha pa liꞈ hk'aw วิทยุ awˬ nyi cawˬ mawˬ ve a. Maˇ heˆ le, yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo วิทยุ awˬ nyi k'oˆ ve วิทยุแห่งชาติ k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve le, yaꞈ nyi chi ngaˇ nyi le. Radio taˍ tawˆ ve awˬ nyi hpehꞈ le, taˍ ve le hk'e k'o 92 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ. Oˇ htaˇ law k'o TV maˇ cawˬ le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chaw วิทยุ taˍ ve law mehˍ le hk'e k'o yaꞈ nyi le hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo วิทยุ taˍ kawˍ shehˍ hpaˇ le ngaˬ hui jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi teh taˍ leh le, awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ taˍ uiˍ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi วันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติ k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ le 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ haˉ le le, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ naˉ, hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ taˍ leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve aˬ ma ma cawˬ taˍ ve naˉ. Yuˬ veu laˇ leh awˬ hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le teˇ haˉ le le, ngaˬ hui awˉ lawˉ te law k'o hk'e mvuhˇ cha miˇ yiˍ mvuhˇ haw htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ. Hk'e k'o caˉ leh, nyi law teˇ law law k'o hk'e ngaˬ hui Covid 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve le Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve yaꞈ nyi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Sa taˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o, awˬ nu hpawˇ law k'o hk'e awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ le awˬ lawn teˇ hpaˍ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hkehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve maˇ k'oˆ le, Messenger hpawˇ le ngaˬ ve awˬ hk'aw teˇ maˬ hk'aw lo te loꞈ la leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca daꞈ gaˇ ve le, maˇ heˆ leh awˬ hk'e tawˇ shaˍ gaˇ ve, maˇ heˆ leh awˬ hk'e nawˬ hui jehˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ va laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo le maꞈ lonˉ kuiˉ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le, chi sehˉ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh hk'ai maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ Ukraine mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ ve law le, kanˉ ca te caˇ ve maˇ-oˬ ve nyiˇ ve hpawˇ kanˉ te caˇ k'ai-a ve law le. Hk'e k'o, teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e te leh le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ le a naˍ naˍ beuˬ tawˆ la chehˇ ve, yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ chaw mawˇ geh awˬ maˇ k'oˆ le, hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ, mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve k'oˆ ve a naˍ le. Chi ve kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le Facebook hpawˇ na chehˇ ve maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ na chehˇ ve kaꞈ, awˬ bon te leh le awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e k'ai ve kaꞈ le, a ciˉ hto laˇ mehˍ le, awˬ ha cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh hto laˇ le. Teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hkawˇ chiˆ chiˆ k'ai k'o hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ le awˬ bon te leh teˇ peu-eˬ hto laˇ le. Ngaˬ hui maˇ gu g'a kuiˬ k'o gu k'ai tuˬ yoˬ le, gu maˇ g'a ve awˬ ceuˬ law k'o te maˇ laˬ-o ve naˉ le. Ngaˬ nyi g'aˇ te g'a ve awˬ hk'oˆ a law k'o hk'e te a g'a tiˉ yoˬ le. Eˬ le, hk'e k'o chi teˇ hkui caˇ lehˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ htaꞈ teˇ geh na k'ai sheˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suh lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ maˇ k'oˆ, อ่าวไทย hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ lehˬ 60% taˍ leh 80% ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย teˇ taw hpawˇ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 80% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ le. Mvuhˇ awˬ พัทลุง ปัตตานี สงขลา ยะลา นราธิวาส le chi teˇ taw naˉ le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ, teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ 2 meˆ taˍ leh 3 meˆ hk'e taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o le maˇ-oˬ ve lehˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ te le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ k'o mvuhˇ haw meuˆ hehˇ ve ceˇ le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ k'ehˬ k'oˆ ve maˇ heˆ chi ve, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na teˇ taw g'a k'oˆ ve. Eˬ le, hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ a ciˉ gawˬ ve ceh tiˉ ceˇ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ naˉ. Hk'e k'o chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi lehˬ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, nawˬ a le Malaysia mvuhˇmiˬ hpawˇ naˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo awˬ hawˉ hpawˇ dawꞈ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ meuˇ loꞈ la leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve law le. Hk'e k'o, teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve mvuhˇ haw kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo meuˇ loꞈ la taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o gawˬ leh kaˆ tuˬ yoˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o lehˬ, gawˬ leh chehˇ sha lawˬ e ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ shawˉ naˍ ve awˬ yanˇ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ toˉ k'o kaˆ jaˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ hk'e taw maˇ kaˆ oˬ mehˍ le. Ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo law k'o chehˇ sha lawˬ e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi 25 nyi taˍ leh shawˉ pawˍ 26 nyi hk'a gaˬ teˇ pawˆ a ciˉ lehˬ k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te aˉ leh le, ha pa peuˬ la hpawˇ chi teˇ ha pa 2 ha pa February ha pa chi le 28 nyi ceh cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, 27 nyi taˍ leh ha pa suhˉ shehˆ nyi, shehˆ ha pa maˇ chi ha pa ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ lehˬ taˆ la ve ceˇ. Nyiˇ taˍ leh awˇ องศา k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, a naˍ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Le awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Covid 19 le tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e 24,932 g'aˇ cawˬ ve law le. 24,932 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la ve 167 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 167 g'aˇ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ le 2 ha pa ve awˬ hk'aw lo naˉ, January ha pa te leh yaꞈ nyi 25 nyi February ha pa hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo le, chaw naˬ hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ nyi nyi law k'o, 595,847 g'aˇ gaˬ law le. Shiˍ maꞈ gaˬ law mehˍ le. Hk'e hk'a peu-eˬ ve ponˬ laˬ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ shawˍ law k'o, 2,819,282 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve kaꞈ caˇ laˇ chi kuiˬ gaˬ leh chi maˇ la law mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi chi 41 g'aˇ cawˬ law le. Chaw suh ve caˇ laˇ chi 41 g'aˇ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ hpawˇ ve chaw suh ve chi 1111 g'aˇ gaˬ law. Hk'a peu-eˬ ve k'o, awˬ hk'e 22,809 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ g'a juˆ peuˬ ve chi awˬ hk'e chi teˇ hkui hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 122 g'aˇ 779,134 g'oꞈ hk'e gaˬ law le. Chi teˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ shehˆ g'oꞈ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui maˇ oˬ ve teˇ g'oꞈ chi awˬ g'a juˆ maˇ oˬ le, nyiˇ g'oꞈ kaꞈ g'a juˆ k'ai peuˬ ve maˇ oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ leh awˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˆ a ve chaw maˇ maˇ heˆ law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le naˆ tsuhˇ vaˆ si chi kaꞈ juˆ leh maw a laˇ k'o le, awˬ shaˉ pehꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ teˇ hkui le haˆ juˆ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le mawˇ saˍ laꞈ g'oꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hto tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Leh le shehˆ g'oꞈ juˆ leh shehˆ ha pa k'awꞈ hkanˍ ve law k'o kaꞈ, awˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ haˆ k'awꞈ juˆ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh mawˇ saˍ laꞈ g'oꞈ hto tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ pfuhˇ ma kaꞈ awˬ suhˉ pa k'ai leh le, naˆ tsuhˇ vaˆ si kaꞈ le neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kaꞈ awˬ yanˇ maw laˇ k'o pehˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o le g'a k'awꞈ juˆ htehꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le, naˆ tsuhˇ vaˆ si kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ Covid tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le chi ve lehˬ maˇ oˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ le, naˆ tsuhˇ yehˬ lo RT-PCR tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o จังหวัดน่าน hpawˇ awˉ lawˉ taˍ k'ai sheˍ le. จังหวัดน่าน yaꞈ nyi awˬ hk'e 109 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law mehˍ le. จังหวัดน่าน chi kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi taˆ la maˇ ve a shuˍ ve yoˬ le. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ la จังหวัดพะเยา le, พะเยา 48 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o แพร่ 33 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน 13 g'aˇ, ลำปาง 80 g'aˇ, ลำพูน 8 g'aˇ, อุตรดิตถ์ 192 g'aˇ cawˬ law le. K'awꞈ maˇ taˆ la law le laiˉ จังหวัด law k'o, จังหวัดตาก 143 g'aˇ, กำแพงเพชร 238 g'aˇ k'awꞈ taˆ la law le กำแพงเพชร. กำแพงเพชร kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ laˇ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงราย hpawˇ ve htaꞈ nyi a nyi shaˍ le. จังหวัดเชียงราย hpawˇ lehˬ le a naˍ Covid tehˆ taˍ ve chi kaꞈ le 200 nyiˇ yaꞈ te tehˆ taˍ ve yoˬ le. Teˇ yaꞈ law k'o le, naˆ tsuhˇ yaw naˉ le, RT-PCR tehˆ ve le teˇ yaꞈ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le ATK tehˆ taˍ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maꞈ k'ai ve le, saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. OK le, yaꞈ nyi RT-PCR tehˆ g'a ve le chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ lo tehˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ ve chi awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 83 g'aˇ cawˬ law le. 83 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo chi จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo 78 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e te ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ cawˬ law le. Hk'a peu-eˬ ve 83 g'aˇ naˉ. Hk'e k'o ATK tehˆ g'a ve teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve 1133 g'aˇ. Naˍ ma hpiˆ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, 1133 g'aˇ. Hk'e k'o oˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e Ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve le, จังหวัดเชียงราย naˉ, Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve chaw 1131 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e ต่างจังหวัด le, awˬ kaˍ awˬ nu จังหวัด lo k'awꞈ la ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ca k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Ceˇ haiˇ lo chaw suh maˇ cawˬ law, aˉ nyi kaꞈ maˇ cawˬ, suhˉ teˇ nyi kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o chi naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ le tehˆ g'a taˍ ve RT-PCR tehˆ g'a ve hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ g'a ve htaꞈ le, caˇ laˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Hk'e k'o อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo 29 g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e 27 g'aˇ, เวียงชัย ngaˇ g'aˇ, Ceˇ shehˉ awˇ g'aˇ, พาน อำเภอพาน le shehˆ g'aˇ, อำเภอเทิง awˇ g'aˇ le, meh faˉ lonˉ a chi PCR maˇ mawˬ maˇ tawˆ la law, แม่จ๊า shehˆ g'aˇ, พยางเมรัย kaꞈ maˇ tawˆ la law, แม่ลาว teˇ g'aˇ, แม่สวย kaꞈ maˇ tawˆ la law le. เวียงป่าเป้า teˇ g'aˇ, เวียงแก่น teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve ngaˇ g'aˇ yoˬ ceˇ le. Teˇ pawˆ ATK teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. ATK k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo le, 443 g'aˇ cawˬ ve law le. อำเภอแม่สาย 153 g'aˇ, อำเภอแม่ฟ้าหลวง 75 g'aˇ, อำเภอแม่จ๊า 116 g'aˇ, อำเภอพาน 51 g'aˇ, เวียงป่าเป้า 44 g'aˇ, chi teˇ hkui maˇ cawˬ dawˇ ve le. เวียงชัย 41 g'aˇ, แม่สวย awˬ kaꞈ 29 g'aˇ, อำเภอเทิง 32 g'aˇ, Ceˇ shehˉ 36 g'aˇ, แม่ลาว 14 g'aˇ, ป่าแดด 14 g'aˇ, Ceˇ hkawˉ le hiˉ g'aˇ, เวียงแก่น 31 g'aˇ, พยางเมรัย 15 g'aˇ, เวียงเชียงรุ้ง 11 g'aˇ, ดอยหลวง kaꞈ nyiˇ g'aˇ, ขุนตาล 16 g'aˇ. K'awꞈ nyi nyi law k'o awˬ hk'e ATK tehˆ g'a ve chaw teˇ อำเภอ le le le, teˇ อำเภอ le le, 18 อำเภอ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ teˇ kaˬ le le tehˆ g'a taˍ ve yoˬ le. Ceˇ awˬ hk'aw lo ve chaw chi kaꞈ จังหวัด Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo naˉ le yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve naˉ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui pehˉ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ โควิด faˍ ve มาตรการ awˇ hk'aˇ ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon le, VUCA k'oˆ ve ceˇ le. Le hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o V teˇ maˬ chi le วัคซีน juˆ k'oˆ ve ceˇ. วัคซีน yawˇ juˆ ve hk'a shuˍ awˬ hk'e hk'a peu-eˬ juˆ ceˇ mehˍ le. Shehˆ g'uꞈ k'oˆ laˇ k'o shehˆ g'uꞈ naˉ, awˇ g'uꞈ k'oˆ k'o awˇ g'uꞈ hk'a shuˍ hk'a peu-eˬ hk'a biˇ juˆ ceˇ. Hk'e k'o le, U teˇ maˬ k'o Universal Prevention k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ kaˬ le le le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ โควิด chi hk'a dehꞈ faˍ leh awˬ hk'e le, awˬ paˇ taˇ neˇ piˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaˬ teˇ te le a shu yawˇ awˬ to le, hk'a dehꞈ faˍ leh awˬ hk'e โควิด taˇ k'ai k'oˆ chehˇ ve. C chi awˬ hk'e COVID free setting k'oˆ ceˇ mehˍ le. Chi k'o a naˍ โควิด htaꞈ faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suhˍ hk'a dehꞈ te faꞈ k'oˆ ve naˉ le. Peuˬ taˇ leh A. Hk'e te leh awˬ hk'e ATK ceˇ mehˍ le, ATK. A k'oˆ ve chi ATK tehˆ k'oˆ ve naˉ, a naˍ โควิด le. ATK ceˇ, antigen test kit k'oˆ law le. Chi ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o awˬ hk'e teˇ kaˬ kaˬ ca k'ai law k'o awˬ hk'e le, k'awꞈ la leh miˇ yaˇ jawˬ maˇ loꞈ la sheˍ htaˇ ATK hk'a dehꞈ tehˆ nyi leh awˬ hk'e miˇ yaˇ jawˬ maˇ k'awꞈ la sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ tehˆ nyi leh k'awꞈ la k'oˆ chehˇ ve law le. K'oˆ gaˇ ve, ATK tehˆ nyi leh nyiˇ hk'aiˇ cawˬ law k'o awˬ hk'e miˇ yaˇ jawˬ taˇ k'awꞈ la k'oˆ chehˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'e yaꞈ puiˉ maˇ tehˆ, a ma te le k'oˆ k'o ngaˬ kanˉ te kuiˬ chaw yawˇ tehˆ awˬ lawn le, yawˇ tehˆ awˬ ve awˬ pa taw teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ leh awˬ hk'e k'awꞈ la ve yoˬ le. Le chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui a naˍ COVID htaꞈ faˍ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ le hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve htaꞈ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ le. Le, ceˇ mehˍ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi PCR tehˆ g'a ve teˇ moˍ le, PCR tehˆ g'a ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e 270 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ceˇ mehˍ le naˍ maˇ hpiˆ mehˍ, 270 g'aˇ. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 11679 g'aˇ gaˬ ve chi awˬ hk'e chi k'awꞈ hpawˇ ve le. 11679 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ATK tehˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ chi 2529 g'aˇ cawˬ lawˬ. Anˇ htaˇ ca tehˆ laˇ htaˇ yaꞈ nyi a tcuhˉ yaw ve le. Nyiˇ nyi shehˆ nyi gaˬ meh le, 3000 hpaˆ 3000 hpaˆ ve chaw. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ k'o 2529 g'aˇ ceh lawˬ le. Le hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ k'o kaꞈ 2700, 2800 le, a hk'e 3000 g'aˇ hk'e yoˬ. 3000 g'aˇ gaˬ te ve naˉ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve lawˬ le. Teˇ chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chaw suh ve ceˇ mehˍ, ceˇ mehˍ le chi k'awꞈ hpawˇ tiˉ ve 47 g'aˇ gaˬ ve mehˍ le. Maˇ maˇ ve maˇ heˆ le. Le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui naˍ jaˇ ve teˇ moˍ kaꞈ 33 g'aˇ hk'e k'aˉ taˍ ve k'oˆ a ve lawˬ le. Hk'e k'o nyi ve law k'o kaꞈ le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o a naˍ COVID chi kaꞈ le hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve chaw le hk'a peu-eˬ kaꞈ ha pa suhˉ teˇ nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa htaˇ law k'o le, a naˍ COVID chi le hk'aˬ hk'e te faˍ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ naˉ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ awˬ ve chi teˇ hkui a naˍ COVID pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve chi kaꞈ le สายพันธุ์ Omicron BA.1 leh BA.2 law ceˇ. Hk'e te leh BA.1 leh BA.2 chi kaꞈ le naˍ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o maˇ naˍ jaˇ ve naˉ shaˍ ca hkaˇ bawˬ. Maˇ naˍ jaˇ maˇ awˬ ve กลุ่มอาการสีเขียว k'oˆ ve le. Nawˉ e ve teˇ moˍ k'oˆ ve naˉ. Nawˉ e ve teˇ moˍ law k'o hk'e taw maˇ naˍ jaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Maˇ awˬ ve hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ ve le k'oˆ k'o le aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh ve le. Aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh ve le. Hk'e k'o nyi a nyi k'o maˇ naˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ teˇ nyi le 3 ha pa maˇ chi ha pa ve awˬ yanˇ law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ COVID htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai ve awˬ hk'aˇ le สาธารณสุข hpawˇ yawˇ hui gu hehˇ taˍ ve leh เจอแจกจบ ceˇ. Mawˬ k'o piˇ a k'o peu eˬ ve ceˇ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve le naˍ le, haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ hk'aˇ le hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Mawˬ k'o piˇ a k'o peu eˬ ve k'oˆ ve chi le hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e yuˬ tawˆ a ve le naˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi ve awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh na sheˍ mehˍ le. Peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ le anˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ k'oˆ k'aoˍ ve le. Gaˬ la tuˬ ve le ha pa suhˉ teˇ nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a naˍ COVID hpehꞈ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gu taˍ ve ceˇ. A naˍ COVID le tehˆ ve kaꞈ maˇ awˬ ve teˇ pawˆ lehˬ ATK teˇ tehˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo RT-PCR chaw maˇ yehˇ oˬ k'oˆ ve naˉ. Naˆ tsuhˇ oˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ teˇ pawˆ pawehˇ k'o naˆ tsuhˇ g'uiˬ saˍ laˍ maˇ law k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ yehˇ peuˬ law k'o kaꞈ g'a k'awꞈ g'awˆ baˬ ve le. Hk'e k'o hk'e chi hk'e pa taw leh hk'e awˬ hpfuhˇ kaꞈ ciˉ hk'aˆ ve. Hk'e k'o chi ngaˬ hui ATK k'o a shu yawˇ hawˉ kaꞈ tehˆ g'a ve oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o ATK chi teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le. A suhˉ htaˇ oˇ ve maˇ k'oˆ le, hko laˇ hkuiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ca yuˬ nyi laˇ nawˬ. Oˇ ve kaꞈ ca yuˬ hpehꞈ ve le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le ATK teˇ g'aˇ ve nyiˇ maˬ yuˬ g'a ve le. Naˆ tsuhˇ saiˍ le naˆ tsuhˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ le โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล k'oˆ ve. Hk'e te leh nawˬ nyi hpehꞈ ve hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ cawˬ heꞈ ve cawˬ maˇ cawˬ ve awˬ ti nawˬ paˇ niˇ jaˇ ve. Ca yuˬ hpehꞈ ve le a naˍ COVID tehˆ tuˬ ve nyiˇ maˬ le teˇ g'aˇ ve le ชุดตรวจ ATK le. Hk'e k'o haꞈ shaˉ ve le ATK tehˆ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˍ COVID mawˬ ve law k'o le awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ tawˆ la ve law k'o le nyiˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le, haꞈ shaˉ ve แซะสูตร te a ve ceˇ shaˍ ca hkaˇ bawˬ. Hk'e k'o le awˬ lawˉ teˇ yanˇ chaw naˆ tsuhˇ ยาฟาวิพิราเวีย piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw naˬ jaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ piˇ ve naˉ. Awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw, awˬ hpfuhˇ maˇ geh ve teˇ moˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ le awˬ to hk'aw a naˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ nyi a nyi leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. ยาวิพิราเวีย k'oˆ ve le. ฟาวิพิราเวีย Hk'e te leh peuˬ aˉ k'o nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ k'o le naˆ tsuhˇ ยาฟ้าทะลายโจร le, chi ve piˇ leh haꞈ shaˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le naˬ ve hk'aˇ suh naˉ. awˬ to haw naˬ tsuhˆ naˬ k'o ยาลดไข้ piˇ ve naˉ, tcuhˍ k'o tcuhˍ yehˇ maˇ g'a tcuhˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ piˇ ve, piˇ ve le. Naˬ ve naˬ tawˆ la ve awˬ heˆ hk'aˇ suh piˇ k'ai ve ceˇ haꞈ shaˉ ve naˉ. Oˇ hk'e te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kaꞈ, awˬ hk'aw kaꞈ le, Covid hpehꞈ leh naˬ jaˇ teˇ hk'ehꞈ mehˆ k'o maˇ g'a chehˇ-oˬ ve naˉ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le, chaw mawˇ le, 608 k'oˆ ve, chaw mawˇ a shaꞈ hk'aw chi hk'awꞈ a naˬ hiˉ ceuˬ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ law k'o lehˬ le, nyi a nyi leh le awˬ hk'aˇ nyi a nyi leh g'a haꞈ shaˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, maˇ oˬ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Covid hpehꞈ leh naˬ leh suh maˇ ve kaꞈ le, 608 teˇ moˍ law ceˇ. A shaꞈ hk'awꞈ chi hk'awꞈ ve awˬ hk'oˆ teˇ moˍ le, leh hk'e a naˬ kaꞈ hiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ maˇ zuhꞈ tcuh k'oˆ ve naˉ, Covid hpehꞈ ve le. Naˬ ve hk'aˇ suh naˆ tsuhˇ piˇ leh a shu aˉ hk'aw aˉ hk'aw g'a haꞈ shaˉ ve naˉ, naˆ tsuhˇ piˇ leh le. A ciˉ naˬ jaˇ law k'o ยาฟาวิพิราเวีย piˇ ve naˉ, maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ law k'o ฟ้าทะลายโจร piˇ a ve le. Hk'e te leh le maˇ naˬ jaˇ leh tcuhˍ yehˇ naˬ k'o tcuhˍ yehˇ naˬ ve naˆ tsuhˇ naˉ le, tcuhˍ k'o tcuhˍ ve naˆ tsuhˇ hk'e te piˇ leh haꞈ shaˉ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law le. Chi ve lehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ le dawˇ a ve chi ha pa suhˉ teˇ nyi shehˆ ha pa maˇ chi ha pa htaˇ taˍ ceˇ. Hk'e k'o maˇ maw le shaꞈ caˬ hkaˇ bon a ha pa kaꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ naˉ le. ฟ้าทะลายโจร kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ k'o teˇ pawˆ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. ฟ้าทะลายโจร chi awˬ hk'e hk'awꞈ hk'aw naˬ tcuhˍ yehˇ naˬ ve teˇ g'uiˬ dawˬ daꞈ jaˇ ve le, haw naˬ tsuhˆ naˬ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e gu taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o a naˬ Covid chi kaꞈ le, nyi nyi leh maˇ naˬ jaˇ laˇ k'o le a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve a naˬ le, chi hk'e te taˍ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ k'oˆ ma shaꞈ caˬ hkaˇ bon. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ piˍ pa k'ai g'a peuˬ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o a naˬ Covid awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi awˬ hk'aˇ chi hk'e gu a kaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ k'o shawˉ pawˍ teˇ hk'aˇ g'a k'awꞈ gu leh g'a yehˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o le teˇ ceuˬ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ pfuhˇ ma chaw maˇ piˍ pa k'ai leh naˬ ve hpawˇ maˇ hehnˇ ve chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ a ve law k'o le, awˬ hk'aˇ gu a ve chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e hpehꞈ ve naˉ. Awˬ pfuhˇ ma hk'e le g'a leh awˬ hk'e maˇ naˬ ve teˇ moˍ le, teˇ moˍ law k'o chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ law k'o hk'e, nyi haꞈ shaˉ ve gu ve teˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pa k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ law le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ pa ve naˉ awˬ hk'aˇ le. Le hk'e k'o chi kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ le shaꞈ caˬ hkaˇ bon, a naˬ Covid awˬ pfuhˇ ma awˬ kaꞈ nyu maˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai law k'o naˉ le. Oˇ ve aꞈ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaˇ ehˉ kaꞈ le a naˬ Covid hpehꞈ leh suh law k'oˆ ma shaꞈ caˬ hkaˇ bon a. Yawˇ chaw le teˇ naꞈ htaˇ law k'o e k'oˆ leh Covid hpehꞈ leh haꞈ shaˉ leh na la-oˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le awˬ to haw naˬ tsuhˆ naˬ te leh hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ te leh a, naˆ tsuhˇ yehˬ k'awꞈ k'ai ve chaw le hk'e te naˍ maˇ suhˍ le, long Covid hpehꞈ leh naˬ leh suh ve ceˇ awˬ hk'aw ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ aꞈ sheˍ ve law ceˇ. A naˬ Covid awˬ pfuhˇ ma chaw le chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ aꞈ sheˍ ve htaꞈ ca te piˇ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o Covid hpehꞈ leh haꞈ shaˉ na-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a chaꞈ nyi chehˇ a ve naˉ. Na-oˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, dawˇ ve maˇ heˆ law le. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ law k'o awˬ g'aˇ nyuˇ ve maˇ k'oˆ le. Le a naˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ca cawˬ ve law k'o le dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a naˬ Covid hpehꞈ peuˬ a leh haꞈ shaˉ leh na-oˬ kaꞈ le, awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ ve chi ve a laˬ ve law le. Long Covid hpehꞈ la k'oˆ ve naˉ le. Maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh awˬ kanˉ hkehˍ te jaˇ kaꞈ hpehꞈ taˍ law le. Maˇ hpehꞈ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ g'a nyi ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ juˇ piˇ chehˇ awˬ lawn yaˇ ehˉ a shaꞈ teˇ chi teˇ hk'awꞈ ve teˇ moˍ le, suhˉ yuˬ โรงพยาบาลสวนดอก hpawˇ juˇ piˇ chehˇ lawˬ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o teˇ chi teˇ hk'awꞈ ve awˬ lawˉ taˍ juˇ ve ceˇ peuˬ aˉ k'o, teˇ chi hk'awꞈ le, k'aw hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ le, suhˍ hk'awꞈ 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 ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ ve awˬ viˉ awˬ meuˇ meuˇ hk'e te juˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. A shaꞈ maˇ ve htaꞈ awˬ lawˉ taˍ piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ juˇ piˇ chehˇ ve lehˬ le, teˇ chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ leh awˬ to hk'aw lo yaˇ ehˉ a naˬ cawˬ ve, yaˇ ehˉ kaꞈ a naˬ cawˬ ve le oˇ teˇ moˍ htaꞈ awˬ lawˉ haꞈ juˇ piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˍ juˇ piˇ chehˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi shaˍ caˬ hkaˇ bon a, liꞈ sa taˇ hpaw a nyi k'o Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ a ma hpawˇ kaꞈ le, awˬ meh bvuhˬ jaˇ k'oˆ ma awˬ ha te caˇ shehˍ ma, yawˇ laꞈ ma teˇ g'aˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le hk'aoˍ chi awˬ hk'e, aˉ nyi htaˇ hpehꞈ ve law le. Aˉ meh haˉ htaˇ, meh haˉ htaˇ teˇ chi naˍ riˍ htaˇ hk'e, mvuhˇ iˉ kaˆ แม่น้ำเจ้าพระยา le, yawˇ oˇ ve haw loꞈ k'o ehˉ g'aꞈ tawˆ leh awˬ chawˇ geh guiˇ law k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ chaw hk'e te ce naˍ maˇ suhˍ naˉ ce ve teˇ k'o le, iˉ kaˆ hk'aw ce leh mehˇ ve, hk'e k'o aˉ meh haˉ taˍ hpfuhˆ leh yaꞈ nyi teˇ nyi hpfuhˆ chi teˇ hkui kaꞈ maˇ mawˬ heꞈ le, hpfuhˆ jaˇ le. Chi ma chi hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ พัทรธิดา tehꞈ k'oˆ ve le. Chi ma hk'e awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ puiˉ leh awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'e awˬ meh kaꞈ hk'a caweh bvuhˬ ve le. Yawˇ awˬ ha te caˇ shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ awˬ meh teˇ k'o bvuhˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e a miˬ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui heuˆ sha hpawˇ le, oˇ hk'e ve heuˆ sha hpawˇ lo maˇ heˆ a, haw loꞈ k'oˍ le, haw loꞈ k'oˍ uiˍ jaˇ ve teˇ moˍ maˇ heˆ, oˇ hk'e le ve a tcuhˉ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ lonˉ แม่น้ำเจ้าพระยา tehꞈ k'oˆ ve oˇ ve ca gui toˇ e law le, awˬ chawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ te leh, hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ awˬ ha htawnˍ keu ve nyi nyi k'o yawˇ awˬ ceˬ k'awꞈ hk'e ca te mui a ve hk'e kaꞈ mawˬ laiˉ mawˬ laiˉ maˬ htawnˍ keu mawˬ le. Laiˉ hkawˇ tawˆ la mawˬ le, teˇ hpaˍ k'o bvuhꞈ ve a, teˇ ceuˬ ceuˬ tzuhˇ piˇ naˍ aˉ k'aꞈ zuhˬ gaˇ le naˍ, oˇ awˬ ceˬ k'awꞈ hk'e aˉ k'aꞈ yehˬ maˇ daꞈ law k'oˆ le, oˇ ve hk'aw kaꞈ le laiˉ ceuˬ k'oˆ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o sa taˇ hawˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ heˆ maˇ ngawˬ kaꞈ cawˬ k'o kuiˬ teˇ hpaˍ k'o mawˬ ceˇ kaꞈ k'o maˇ heˆ heˆ ve le awˬ tehˬ tehˬ k'o le. Laiˉ ceuˬ tawˆ la law le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o sa taˇ hpawˇ kanˉ te paˍ chi kaꞈ yawˇ hui sa taˇ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ma, chaw nyi la maˇ ve oˇ hk'e ve a heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw le, หัวข้อข่าว k'oˆ ve naˉ พาดหัวข่าว k'oˆ ve, maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ ca bvuhꞈ keu puiˉ awˬ hk'aw k'o yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ bvuhꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ oˇ ve oˉ k'oˍ le, sa taˇ oˉ k'oˍ ve awˬ lawn lonˉ bvuhꞈ ve chi maˇ heˆ maˇ ngawˬ teˇ g'uiˬ te bvuhꞈ keu le, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw k'awꞈ g'a nyi k'o maˇ heˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve chaw kaꞈ le, awˬ lawn lonˉ ma oˇ liꞈ mehˆ lonˉ bvuhꞈ ve ceh teˇ taˇ g'awˬ le awˬ hawˉ kaꞈ hk'a kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ ha te caˇ shehˍ ma chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ, yawˇ ve awˬ to htaꞈ maˇ hpfuhˆ mawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Aˉ miˇ haˉ taˍ hpfuhˆ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ le. Chaw kaꞈ a lo laiˉ ha g'a le, iˉ kaˆ buiˬ hpawˇ ve taˍ haˉ maˇ k'oˆ le, iˉ kaˆ buiˬ hpawˇ cheuˬ ve kaꞈ laiˉ moˍ kaꞈ le, taˍ nyuˬ kaꞈ laiˉ moˍ te leh loꞈ la leh g'a ga hpfuhˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ le, hpfuhˆ maˇ mawˬ heꞈ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ teꞈ teꞈ ve htaꞈ mawˬ piˇ naˉ le. Awˬ e kaꞈ ha k'aˉ jaˇ le, hawˬ jaˇ le, yaˇ kaꞈ le, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ tiˉ law yaˇ paˍ teˇ maˬ le, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ pa kaꞈ maˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le, iˉ kaˆ k'oˆ ve chaw le ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ le, iˉ kaˆ chaw, iˉ kaˆ lawehˇ cheuˬ a k'oˆ kaꞈ le, iˉ kaˆ chaw luˉ yaꞈ la ve hehˇ ve chi hk'e mvuhˇ haw meuˆ ve iˉ kaˆ hk'a teˇ hpaˍ le. Iˉ kaˆ lawehˇ puiˉ paˍ law k'o, iˉ kaˆ laꞈ hk'aw g'a suh la k'oˆ ve le. Hk'e k'o, hkeh saˍ laꞈ k'o, hkeh saˍ laꞈ k'o hkeh laꞈ hk'aw g'a suh la k'oˆ ve le. Vuiˬ saˍ laꞈ k'o vuiˬ laꞈ hk'aw g'a suh la k'oˆ ve, chi pa taw leh ngaˬ iˉ kaˆ lawehˇ puiˉ dawˇ a kaꞈ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, iˉ kaˆ lonˉ chi hk'e le uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ca geuˆ ve teˇ htaˇ le ngaˬ hui chu chiˆ k'oˆ ve naˉ, aˉ poꞈ oˇ hk'e ve hk'a leh vuiˬ cawˇ a ma te leh k'oˆ ve chi hk'e ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw k'oˆ ce kaꞈ yawˇ awˬ k'oˆ ceh va la va la te laˇ tuˬ yoˬ le. Iˉ kaˆ maˇ g'a k'a tuˬ ga laˇ ve le. Hk'e k'o เสื้อชูชีพ k'oˆ ve hk'a dehꞈ veuꞈ ceˇ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ lehˬ le, ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'oˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le shaˍ tiꞈ g'a te ve naˉ le awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ hk'aw chaw g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ le, shaˍ ca hkaˇ bu a g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, iˉ kaˆ lehˬ le, iˉ kaˆ hk'oˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve k'o naˉ le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ naˉ le, haw loꞈ k'oˍ tcuhˇ ve law k'o kaꞈ le, aˉ poꞈ เสื้อชูชีพ hk'a dehꞈ veuꞈ tehꞈ k'oˆ leh le, g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ mawˬ ve htaꞈ pa taw le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le shaˍ ca hkaˇ bu awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve maˇ k'ai htaˇ sa taˇ yaˇ ehˉ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ geh na haꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ le a naˍ naˍ beuˬ teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve chaw, chaw hpehꞈ la mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ pehˉ daꞈ maˇ ve ceˇ shaˍ ca hkaˇ bu. Haw ve le gawˬ ve awˬ yanˇ te leh haw ve awˬ yanˇ loꞈ la k'o le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˍ pa laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, a naˍ chaw le mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve a naˍ k'oˆ ve le, โรคมือเท้าปาก k'oˆ ve naˉ, mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve le. Maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˉ ve teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh awˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ paˉ awˬ naˉ teˇ ha pa January ha pa te veu laˇ leh le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo nyiˇ ha g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ yaˇ ehˉ mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve le. A naˍ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ na e puiˉ ve yaꞈ hk'aˇ naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cuˉ dawˬ maˇ g'a ha tehꞈ hk'aw mawꞈ k'aw hk'aw hpehꞈ a laˇ k'o le, awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve le. Hk'e te a laˇ k'o le yaˇ ehˉ caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ law k'o awˬ g'aˇ nyu ve, hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu k'awꞈ chehˇ haˍ k'ai la ve le. Hk'e k'o laꞈ taw peh hkui taw peh hawˉ kaꞈ awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve, piˇ a laˇ k'o, haw naˬ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ ve le. A naˬ chi lehˬ le hk'aˬ hk'e hpawˇ pehˉ daꞈ ve le k'oˆ k'o, behˬ g'uiˬ tcuhˇ g'uiˬ le tzuhˇ piˇ a ve aˉ k'aꞈ zuhˬ a ve hpawˇ te leh pehˉ daꞈ ve ceˇ. Mawˇ teˇ geh pawˇ yehˇ kaꞈ pehˉ daꞈ g'a ve ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Tawˇ pa te k'o, luˉ k'oˍ naˉ teˇ g'aˇ nyiˇ caˇ leh teˇ g'aˇ hk'e te nyiˇ caˇ kaꞈ le pehˉ daꞈ g'a ve ceˇ, tcuhˇ g'uiˬ hpawˇ te ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ chi a naˬ chi teˇ maˬ chi hk'e yaˇ ehˉ oˇ liꞈ maˇ taˍ hiˆ htaˇ le, yaˇ ehˉ oˇ ve te yaˇ maˍ nuˇ ba teˇ moˍ k'o teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ ve chi teˇ moˍ hpehꞈ jaˇ maˇ te le k'oˆ k'o, chi teˇ moˍ gaˆ toˇ ve le yawˇ. Gaˆ go lo te leh gaˆ toˇ ve leh hk'e te yawˇ laꞈ sheh teˇ pawˆ pawehˇ law k'o laꞈ sheh maˇ daꞈ naˉ, yaˇ ehˉ kaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ ve kaꞈ laꞈ sheh hk'e maˇ tsuhˇ piˇ le hk'e k'o, yawˇ chaw oˇ gaˆ leh awˬ hpfuhˇ ma teˇ g'aˇ ca gaˆ laˇ leh yawˇ g'a k'awꞈ ca kuiˬ law k'o le, awˬ hpfuhˇ ma chi yawˇ awˬ hk'aw loꞈ e laˇ k'o hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o hk'e nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ hpaˆ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ law k'o oˇ liꞈ hiˉ kuiˬ awˬ k'ai tcuh ve le hk'e k'o, suˉ deꞈ leˆ naˉ, suˉ deꞈ leˆ jehˬ awˬ k'ai k'o hk'e oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ pawˆ ca k'awꞈ piˇ ve le awˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e k'o, caˇ htaꞈ caˇ pehˇ daꞈ k'ai ve le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ chi. Hk'e k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a naˬ chi teˇ yaꞈ chaw le maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ pa taw te leh le ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ daꞈ leh naˬ ve chaw geh awˬ hkawꞈ chehˇ ve law k'o kaꞈ a naˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyiˇ cuˇ g'uiˬ bawˆ kaꞈ le hk'a dehꞈ tsuhˇ piˇ le. Tsuhˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ haw kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˇ leh hk'a dehꞈ mvuhˇ cha k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ ve law le. Nyiˇ cuˇ g'uiˬ bawˆ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ naˉ le. Teˇ pawˆ pawehˇ law k'o nyiˇ cuˇ g'uiˬ bawˆ chi awˬ hk'e neˇ hui hk'a lehˬ maˇ pawˆ ve naˉ hk'e k'o hk'e battery, battery k'oˆ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ laˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ keu taw piˇ law k'o, oˇ ve ngaˬ hui teˇ pawˆ yaˇ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ caˇ law k'o yawˇ hui kaꞈ teˇ caˉ le a naˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui awˬ baˬ mvuhˇ miˬ ve sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Shaˍ ca hkaˇ bon le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Russia chi awˬ Ukraine mvuhˇ miˬ htaꞈ bawˆ piˇ jaˇ law k'oˆ ma. Aˬ miˍ suhˍ bawˆ keu k'o hto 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 chaw hk'a chaw a heˆ le. Caꞈ poˍ g'aꞈ leh bawˆ keu ve law mehˍ aˬ miˍ k'oˆ k'o hto. Caꞈ poˍ kaꞈ g'aꞈ leh bawˆ ve hk'e te oˇ yawˇ chehˇ kuiˬ te leh hk'e oˇ ve caꞈ loꞈ missile k'oˆ ve bawˆ keu piˇ law ma. Mvuhˇ hpiˍ kaꞈ bawˆ, awˬ hawˉ kaꞈ bawˆ ve ceˇ. Chaw loꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o le, yawˇ hui mvuhˇ miˬ awˬ ve Ukraine mvuhˇ miˬ awˬ ve รัฐมนตรี naˉ le รัฐบาล kaꞈ k'oˆ ve le chi teˇ hkui yawˇ hui mvuhˇ miˬ Ukraine mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo taˍ haˉ leh mvuhˇ miˬ yaˇ suh ve kaꞈ awˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ ceˇ. Hk'e te leh naˬ ve chaw kaꞈ le shehˆ ha g'aˇ hpaˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ le Ukraine mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ ve hpawˇ kanˉ ca ga caˇ chehˇ ve maˇ jaˇ law k'oˆ ma. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve chi teˇ hkui le Ukraine hpawˇ lockdown laˇ ve ceˇ, curfew laˇ ve naˉ. Curfew laˇ ve htaꞈ pa taw loꞈ meh kaꞈ maˇ cawˬ, kanˉ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ, hpaw e gaˇ kaꞈ k'ai gaˇ kaꞈ oˇ hk'e k'ai leh teˇ hkui k'ai maˇ gaˬ ve le. Ha k'aˉ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ suhˍ social media hpawˇ nyi chehˇ ve chaw law k'o mawˬ tuˬ yoˬ le. Aˬ mvuhˇ awˬ รถไฟใต้ดิน miˬ k'o hawˉ suh hpaw chehˇ ve, oˇ ve naˆ suhˍ aˬ miˍ suhˍ poˆ keu laˇ k'o le hpaw ve le. A lo ha k'aˉ jaˇ le. Maꞈ lonˉ keuˆ ve k'o, chi kaꞈ le nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maꞈ lonˉ keuˆ a ve awˬ hk'awꞈ nawˉ chi lehˬ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ k'oˆ ve naˉ, taˍ chehˇ oˬ k'oˆ ve naˉ le chi teˇ hkui le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a suhˉ teˇ haˉ htaˇ ngaˬ kaꞈ a ciˉ g'a k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e miˬguiˬ chi hk'oˆ uiˍ jaˇ ve nyiˇ moˍ cawˬ ve naˉ, teˇ moˍ law k'o democracy hpawˇ ve le ประชาธิปไตย tehꞈ k'oˆ ve, nyiˇ moˍ teˇ moˍ communist hpawˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ teˇ hpawˇ kaꞈ teˇ hpawˇ leh teˇ hpawˇ kaꞈ awˬ moˍ cawˬ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ iˍ daꞈ hkehˍ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve chi kaꞈ miˬguiˬ ve daꞈ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, NATO k'oˆ ve awˬ moˍ chi awˬ hk'e democracy hpawˇ ve yawˇ hui teˇ moˍ chi awˬ hk'e Ukraine awˬ chehˇ a leh hk'e oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yawˇ hui teˇ ceuˬ le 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 democracy caˉ daꞈ ve awˬ moˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ la leh awˬ hk'e yawˇ kanˉ te chehˇ a leh oˇ hk'e kaꞈ te gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Luˇsaˆ mvuhˇmiˬ law k'o hk'e chaw chi teˇ moˍ leh oˇ kaꞈ chehˇ a laˇ k'o, yawˇ hui mvuhˇmiˬ aꞈ bawˆ keu g'a ve k'o naˉ chi feˇ le. Hk'e k'o chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e Ukraine chi htaꞈ hiˉ daꞈ chehˇ ve le, Ukraine k'oˆ ve mvuhˇmiˬ chi htaꞈ. Hk'e te leh awˬ hk'e Ukraine mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e Luˇsaˆ dawꞈ daꞈ jaˇ ve. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaˍ chi awˬ hk'e oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ la mehˆ k'o oˇ kaꞈ Luˇsaˆ bawˆ keu haˍ ve naˉ. Chi hk'e te leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e Luˇsaˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e yawˇ oˇ ve yawˇ gas peh jaˇ, naˍ manˇ kaꞈ peh ve yoˬ le. Russia mvuhˇmiˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ nyiˇ k'oˆ mawˬ naˍ manˇ peh jaˇ ve Russia mvuhˇmiˬ le. Hk'e te leh gas, Europe hpawˇ ve gas Luˇsaˆ mvuhˇmiˬ tiˉ yuˬ k'ai ve law. Hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a hpanˍ ve le chi ve Ukraine htaꞈ. Hk'e k'o hk'e Tawˇ pa haˉ law k'o hk'e, NATO teˇ moˍ leh oˇ kaꞈ teˇ k'aoˍ chehˇ laˇ k'o, yawˇ kaꞈ kanˉ te haˍ naˉ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ awˬ leh hk'e te leh awˬ leh meuˇ gaˬ te k'oˆ peuˬ laˬ htaˇ law k'o hk'e, Luˇsaˆ mvuhˇmiˬ teˇ miˬ tiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ k'awꞈ pehˬ tawˆ e ve le. Chi teˇ hkui chi Luˇsaˆ kaꞈ yawˇ kaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ gaˇ ve oˇ hk'e k'ai naˉ le. Hk'e te leh, jeˬ daꞈ maˇ hawˍ ve htaꞈ pa taw le, mawꞈ k'aw k'oˆ daꞈ maˇ hawˍ ve htaꞈ pa taw le, aˬ miˬ suhˍ g'a bawˆ daꞈ k'ai-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon a le g'a hpaw toˇ ve le, bawˆ keu ve, miˬ chaˇ hk'oˆ kaꞈ bawˆ, mvuhˇ hpi hk'oˆ kaꞈ bawˆ ve ceˇ. A lo le, chehˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ รัฐบาล kaꞈ le chi teˇ hkui Htaiˇ chaw Ukraine mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ chehˇ ve htaꞈ le, caꞈ poˬ teˇ hpaˍ te leh g'awˬ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ la gaˇ jaˇ ceˇ nawˬ kaꞈ kawˆ jaˇ ve le. Ha ha teˇ te leh, a ciˉ suhˍ hk'awꞈ a laˇ k'oˆ ve naˉ le. A suhˉ htaˇ kaꞈ haˉ te hk'awꞈ la maˇ heˆ le yawˇ kaꞈ. Chi hk'e taw taw hpehꞈ tuˬ maˇ dawˇ ve ceˇ k'oˆ yehˬ. Hkiˇ taˍ ve kaꞈ mvuh jaˇ ve mehˍ le, chi ve yaꞈ nyi nyi maˇ heˆ a. Yoˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ chaw yaˇ chaw a ma kaꞈ maˇ hpehꞈ a k'o, tcuhˉ ceˇ maˇ hpehꞈ a k'o, oˇ ve hk'e k'oˆ le, maˇ gu hehˇ vaiˇ ve chaw yaˇ le. Kanˉ te k'o hpu g'a k'o le. Ngaˬ hui bon yaˇ suhˉ yaˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw chi awˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ ve mawˇ jeˬ nawˬ ve hpu shi k'awꞈ kaꞈ cawˬ k'o nyi ma kaꞈ oˇ kaꞈ cawˬ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui Htaiˇ chaw chi oˇ kaꞈ kanˉ ca te caˇ ve pehˬ jaˇ ve nyi shu maꞈ kuiˉ a yuˬ maꞈ kuiˉ a yuˬ k'oˆ chi kaꞈ yawˇ a yeˇ maˇ te le. Hk'e k'o leh meuˇ gaˬ ca suhˍ hk'awꞈ la k'oˆ ve chi teˇ hkui shu g'aˇ hteꞈ bawˆ keu chehˇ ve le. A meh teˇ g'uiˬ bon daꞈ maˇ daꞈ law k'o teˇ hk'aˇ poˬ k'ai k'o shu teˇ bawˆ baˬ la tuˬ ve le. Teˇ g'aˇ laˬ ve yawˇ a suhˉ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ bawˆ ce-oˬ ve mehˍ le. Kawˆ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ lawn le, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le, Ruˇsaˆ mvuhˇmiˬ leh awˬ Ukraine mvuhˇmiˬ chi kaꞈ shaˍ caˬ hkaˇ bon a k'oˆ a laˇ k'o, taˇ kaˍ hpawˇ naˉ le naˍ manˇ hpawˇ kaꞈ peh jaˇ ve, gas hpawˇ kaꞈ peh jaˇ ve le. Russia chi le Htaiˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'aw chehˇ hk'e naˍ manˇ kaꞈ peh, gas kaꞈ peh, gas hk'e k'o hk'e, Ruˇsaˆ mvuhˇmiˬ leh gas maˇ suhˍ tawˆ e laˇ k'o, Europe hpawˇ chi awˬ hk'e pa haˉ cawˬ ve le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gas maˇ g'a hpaw yehˇ law k'o le pa haˉ cawˬ ve naˉ. Aˬ miˍ lehˬ tuˬ te maˇ g'a ve, te caˇ te dawˬ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ ca heuˆ peu-eˬ ve le. Hk'e k'o, Ruˇsaˆ leh awˬ hk'e gas kaꞈ maˇ suhˍ tawˆ le. Naˍ manˇ kaꞈ maˇ suhˍ tawˆ te laˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'a kehˬ k'awꞈ gaˬ la ve hk'e k'o, naˍ manˇ chi awˬ hk'e i jaˇ laˇ k'o awˬ hpfuhˇ g'aˇ teꞈ k'awꞈ hk'aˆ ve, teˇ barrel ve a, teˇ ha, peuˬ laˬ htaˇ k'o teˇ ha maˇ gaˬ ve, chi teˇ hkui te k'ai te laˬ leh teˇ ha ngaˇ chi barrel hk'a geh, teˇ barrel ve a teˇ ha ngaˇ chi dollar hk'a geh gaˬ tuˬ k'oˆ a ve law le. Hk'e k'o hk'e te laˇ k'o lehˬ ngaˬ hui jehˇ kaꞈ hk'a leh hk'a leh suh le. Naˍ manˇ hk'aˆ tuˬ yoˬ le. Chi nyiˇ mvuhˇmiˬ leh maꞈ hk'e te bawˆ daꞈ ve mawˬ a laˇ k'o lehˬ le, shaˍ te k'o shaˍ le, naˍ manˇ hk'aˆ laˇ k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aˆ taˆ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi ve nyiˇ mvuhˇmiˬ ceh maˇ heˆ mehˍ le. Bawˆ daꞈ ve chi awˬ hk'aw lo heuˆ la peuˬ ve ceh le laiˉ mvuhˇmiˬ le. Chi teˇ hkui Kaˇlaˇ kaꞈ Kaˇlaˇ k'o Kaˇlaˇ yawˇ ve chaw paˉ ve democracy mvuhˇ k'o yawˇ kaꞈ ga daꞈ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ ga kaꞈ ga maˇ hpehꞈ a ma te le k'oˆ k'o, Luˇshaˆ chi awˬ hk'e yawˇ aˬ miˍ suhˍ maˇ jaˇ leh, k'awꞈ ga law k'o maꞈ lonˉ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ keuˆ la tuˬ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ ca cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, hk'e k'o Luˇshaˆ k'o yawˇ ceh tiˉ chehˇ a mehˍ le. Laiˉ miˬ caˉ daꞈ ve yawˇ kaꞈ, yawˇ kaꞈ hehˆ paˍ kaꞈ chehˇ ve le, communist hpawˇ ve k'o hehˆ paˍ Luˇshaˆ hk'e ve naˉ, hk'e k'o hk'e Iran hk'e ve le, เกาหลีเหนือ hk'e ve, oˇ yawˇ kaꞈ awˬ moˍ hehˉ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw law k'o choˬ paˉ paˇ ca pawˆ nehˉ maˇ hpehꞈ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Htaiˇ chaw chi awˬ hk'e, Htaiˇ chaw, Htaiˇ miˬ kaꞈ teˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ chaw hpawˇ. A shaˆ awˬ hawˉ te tawˍ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ kaꞈ oˇ kaꞈ hkehˇ ve le. Chi awˬ hk'e hiˉ miˬ cawˬ ve Asia taˆ k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ leh awˬ hk'e yawˇ ve maꞈ naˆ teˇ g'uiˬ ca teh la k'oˆ ve le. Kaˇlaˇ peuˬ laˬ htaˇ k'o hk'e k'o hehˆ paˍ k'o taˇ laˬ tcuh k'o naˉ, laˬ k'o a ma te le k'oˆ k'o Htaiˇ miˬ chehˇ leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ bawˆ keu chi nga jaˇ leh le. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ chi teˇ hkui awˬ hk'e oˇ Ukraine mvuhˇmiˬ yawˇ hui kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ e gaˇ te, oˇ maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ Luˇshaˆ k'aw lawˉ loꞈ e le, teˇ hkui oˇ cawˬ zuhˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e maꞈ lonˉ maˇ keuˆ tuˬ ve ngaˬ hui bon te paˍ k'o bon hk'a leh lawˬ, bon hk'a leh te le. Hk'e k'o hk'e bon yaˇ suhˉ yaˇ k'o bon hk'a leh lawˬ naˉ, peh tuˉ sha tuˉ paˍ kaꞈ, peh tuˉ sha tuˉ paˍ kaꞈ hk'a te, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le daꞈ ve awˬ ceuˬ dawˇ leh, oˇ hk'e mehˆ law k'o maꞈ lonˉ keuˆ a laˇ k'o ngaˬ hui jehˇ kaꞈ gaˬ la ve mehˍ le. Vuiˇ jaˇ dawˇ a kaꞈ le. A naˍ kaꞈ gaˬ la le. Hk'e k'o caˇ ve dawˬ ve mvuhˇmiˬ shuꞈ shaꞈ ve te laˇ k'o, Oˬ le, shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ laiˉ taˍ law mehˍ le. Ngaˬ hui htaiˇ chaw kaꞈ teˇ hk'awꞈ le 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 caˇ tuˬ chi awˬ hk'e Luˇsaˆ miˬ awˬ hk'aw lo shoˍ keu piˇ ve kaꞈ, teˇ hk'awꞈ ve chaw awˬ meunˍ laˬ hk'e k'ai chehˇ ve law hk'e k'o, chi teˇ hkui hawˉ tawˆ e maˇ g'a naˉ shu maꞈ te laˇ ve pa taw le hk'e k'o chi kaꞈ pa haˉ lonˉ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Ukraine mvuhˇmiˬ kaꞈ le meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ la oˬ ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui le. Chi teˇ hkui shu kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ ve, yawˇ jawˇ kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ oˬ. Meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ la oˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ma. Shu ca k'awꞈ gai gaˇ kaꞈ le, ca k'awꞈ gai gaˇ kaꞈ gai maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e chi teˇ hkui k'awꞈ yaꞈ daꞈ e la ve le, ca ga k'o kaꞈ le, oˇ paˆ awˬ poˬ ve k'oˆ k'o le, oˇ hk'e k'awꞈ k'ai ve k'awꞈ hkiˆ ve pa taw laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ pa haˉ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ kaˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve le. K'o nyi nyi sheˍ le, shaˉ pawˍ kaꞈ naˍ maˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ e ve yoˬ ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Shaˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ taˍ leh k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ chi shehˆ pawˆ gaˬ law. Teˇ pawˆ teˇ haˉ law k'o hk'e nyiˇ baꞈ yawˇ ve te ve le. Laꞈ caˬ laꞈ haˉ teˇ nyi hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ e ve. Hk'e k'o aˉ nyi ngaˬ maˇ k'awꞈ chehˇ le. Nyi yaꞈ nyi gaˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ e yoˬ ceˇ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw nyiˇ pawˆ taˆ oˬ ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˍ baˆ diesel law k'o 60 sa taˇ taˆ ve ceˇ. Hk'e te leh naˍ maˇ benzin teˇ moˍ law k'o 40 sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui naˍ maˇ le benzin teˇ moˍ chaw 37 baꞈ kaꞈ gaˬ law mehˍ shaˍ ca hkaˇ bon hpaˇ oˬ law gaˬ ve ceˇ maˇ heˆ. 37 baꞈ 25 sa taˇ ceˇ. Kehˇ suh haw kaˇ haˇ le awˬ leuˉ kaꞈ k'ai oˬ mehˍ le. Taˆ piˇ le hk'a dehꞈ taˆ piˇ. A lo, shehˆ juˇ k'ai maˇ gaˬ. Naˍ maˇ le, naˍ maˇ benzin teˇ moˍ chaw loˆ kehˬ leh mawꞈ htawˍ teˇ moˍ mehˍ le keu ve le. Naˍ maˇ diesel 29 baꞈ 84 sa taˇ ceˇ. 30 baꞈ gaˬ e tuˬ ve hk'aˬ nyiˇ sa taˇ maˇ chaw le. Le chi kaꞈ shaˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ le, mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve chi kaꞈ le. Awˬ hk'e shaˍ ca hkaˇ bon teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˍ uˉ te daꞈ gaˇ ve maˇ k'oˆ, tawˇ shaˍ feu k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ caˇ daꞈ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. เบอร์โทรศัพท์ naˍ baˆ mehˆ 089 265 6970 089 265 6972 le chi ve awˬ hk'aw lo te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ ca hkaˇ bon le chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le chi haˍ ve g'awˇ ve chi teˇ hkui le maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ a naˍ hkoˆ ve hui Laˇ huˍ yaˇ hpu taˇ loꞈ la taˍ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Le teˇ g'aˇ taˇ loꞈ la ve le. A pi teˇ g'aˇ le, a pi teˇ g'aˇ 500 baꞈ le awˬ meh kaꞈ maˇ nawˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'e te leh le, maˇ heˆ, a suhˉ te nyi htaˇ ve, maˇ g'a hto piˇ sheˍ leh, 1000 baꞈ taˇ laˇ ve le. Hk'e te leh, oˇ, ngaˬ awˬ chaw shu yawˇ yaˇ oˇ caˍ ve yawˇ ve awˬ meh maˇ heˆ le. Maˇ oˬ ve yawˇ ve awˬ meh maˇ heˆ le. Chaw mawˇ yaˇ te tcuh ve chaw mawˇ law k'o maˇ te puiˉ ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ hkui ngaˬ awˬ meh ca k'awꞈ g'aꞈ ca nyi shaˍ le. Messenger hk'aw chaw htaˆ loꞈ la ve maˇ jaˇ leh ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ k'oˆ ma le. Lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ chaw te loꞈ la ve kaꞈ maˇ jaˇ leh le. Hk'e k'o, mawˇ kaꞈ feu piˇ paˍ k'o g'a haꞈ yoˬ k'oˆ leh le. Le laiˉ g'aˇ law k'o g'a ve htaꞈ pa taw le, awˬ ha htawꞈ leh feu laˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o law le, maˇ feu laˇ k'o te maˇ law ve naˉ le. Feu laˇ paˍ k'o feu laˇ chehˇ mawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw awˬ ha htawꞈ leh k'awꞈ feu laˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon maˇ heˆ le. Nawˬ hui awˬ bon g'a chehˇ ve mawˬ k'o le, k'awꞈ taˇ laˇ gaˇ ve le. Caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon caˇ peuˬ k'oˆ a heˆ ve le. Shu hpu taˇ piˇ a leh, a kaꞈ liꞈ kaꞈ k'awꞈ te a laˇ mawˬ, hk'aoˍ kaꞈ k'awꞈ keu a laˇ mawˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ k'o a heˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, g'a haꞈ yuˬ ve chaw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ feu laˇ leh awˬ hk'e g'a caˇ oˬ ve maˇ k'oˆ naˆ tsuhˇ le, ฟ้าทะลายโจร chi hk'e le ve nawˬ hui a piˇ laˇ leh g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ awˬ bon te leh awˬ ha ciˉ k'awꞈ htawꞈ feu a laˇ le g'a oˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e shu taˇ gaˇ paˍ kaꞈ g'a i k'ai la ve leuˉ leh kaꞈ ngaˬ nyi a kaꞈ nyi ma maˇ k'awꞈ sha mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ nyi a awˬ hk'e maˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ, maˇ kaꞈ maˇ g'a dawˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi a teꞈ chiˉ teˇ baꞈ kaꞈ maˇ nuꞈ tehꞈ, naˍ maˇ ngaˇ baꞈ kaꞈ maˇ keu le. Awˬ leuˉ kaꞈ ngaˬ nyi a kaꞈ k'awꞈ pawˇ laˇ chehˇ ve le, k'awꞈ htehꞈ leh k'awꞈ vuiˬ taˇ te teˇ g'aˇ le le naˆ g'a g'a ve chaw teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ฟ้าทะลายโจร maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o awˬ bon te leh hk'e awˬ ha ciˉ k'awꞈ htawnˍ leh ciˉ k'awꞈ fuiˍ hk'awꞈ a laˇ. Maˇ te le k'o ngaˬ hui taˇ laˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui sa taˇ k'awꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui leh awˬ hk'e โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e awˬ bon te leh awˬ hk'e te loꞈ la sheˍ le. Oˇ kuˬ kuˬ k'ai leh ngaˬ faˆ va htawnˍ ve yaw e ve hkawˇ. Bvuhˬ jaˇ k'o ngaˬ yaꞈ puiˉ a ma te teˇ dawˇ te ngaˬ k'o nawˬ ngaˬ kuˬ jaˇ dawˇ mehˆ k'o chi teˇ hkui zuhꞈ muiˉ kaꞈ k'ai te chehˇ ve law k'o ngaˬ yaˇ paˍ ca g'uiˇ nyi k'oˆ piˇ nawˬ a ma te leh naˬ k'oˆ piˇ le. A sheh teˇ hkui ngaˬ kaꞈ viˉ teˇ hpaˍ gaˇ ve le. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui CCT awˬ moˍ le, สภาคริสตจักร awˬ moˍ ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ e ve maˇ heˆ law k'o, nyiˇ ha pa gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve hk'aˆ lo k'ai leh awˬ hk'e laꞈ shawnˍ maˇ g'a jaw sheˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ ve k'oˆ cawˬ ve k'o, teˇ hk'awꞈ le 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 maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e, oˇ hpawˇ kanˉ te paˍ chaw yaˇ chaw hpehꞈ taw leh yaˇ chaw ceh tiˉ k'ai law. Neˇ hk'awꞈ hpawˇ teˇ ngaˬ k'oˆ piˇ ve ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ jehˬ k'ai k'oˆ piˇ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ hpawˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ teˇ hkui teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ neˇ hk'awꞈ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ le. Hk'e k'o, awˉ lawˉ teˇ pawˆ laꞈ shawnˍ tehꞈ k'oˆ ve k'oˆ ve, awˉ lawˉ teˇ pawˆ laꞈ shawnˍ. Hk'e k'o laꞈ shawnˍ yaˇ yehˉ teˇ hpaˍ laꞈ shawnˍ maˇ g'a jaw ve chaw aꞈ, hpu diˍ ehˉ teˇ diˍ ca leh le, hpu ca leh awˬ hk'e laꞈ shawnˍ vuiˬ. Hk'e k'o bon yehˬ awˬ k'ai leh bon yehˬ teˇ hpaˍ law k'o yawˇ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve vuiˬ keu piˇ ve le, oˇ hk'e te piˇ ve. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ kaꞈ hpu teˇ shehˆ te leh awˬ hk'e yaˇ yehˉ tiˉ k'o maˇ maˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, liꞈ guiˇ tuˬ ve tiˍ le, เครื่องดนตรี naˉ, เครื่องดนตรี กีตาร์ kaꞈ shehˆ maˍ le, กีตาร์ไฟฟ้า nyiˇ maˍ le, bass teˇ maˍ leh กีตาร์ awˬ caˉ ehˉ hteˆ tuˬ ve leh awˬ hk'e กีตาร์โปร่ง kaꞈ teˇ maˍ, hk'e te leh กลอง kaꞈ hk'a vuiˬ piˇ, เครื่องเสียง kaꞈ vuiˬ piˇ, hk'e te leh ลำโพง kaꞈ hk'a leh vuiˬ piˇ ve, hk'e te leh chi teˇ kaꞈ chi hk'awꞈ yawˇ yaˇ yehˉ maˇ maˇ ve pa taw leh yaˇ yehˉ teˇ nyiˇ ha g'aˇ hk'e ceh cawˬ leh le. Hk'e te leh yawˇ jehˬ chi hk'a dehꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ vuiˬ g'a ve le. Hk'e k'o, mvuhˇ kaꞈ k'ai ve ha lehˬ bon hkawˇ te ve chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'e peuˬ laˬ htaˇ law k'o naˉ ngaˬ hui 12 ha paˍ te ve le, Christmas ha lehˬ bon hkawˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, โควิด k'ai jaˇ leh hk'e te leh chi teˇ hkui k'ai ve le. Christmas teˇ hk'awꞈ nawˉ lehˬ naˉ hk'e kaꞈ laꞈ shawnˍ chi ca te piˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ chi ma ma teˇ te maˇ hpehꞈ le, a ma te le k'oˆ k'o shu chaw hk'e k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh ceh g'a hkanˍ caˇ le k'oˆ k'o, mvuhˇ kaꞈ chaw kaꞈ ngaˬ hui ciˉ maˬ te leh mvuhˇ k'ai ve yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo le. Ngaˬ hui ve kaˇ hk'aˆ peˍ laˇ ve k'oˆ ve, kaˇ g'aꞈ k'ai chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o hk'e, hk'aˆ chi hk'e oˇ geh taˇ lonˉ ca peuˬ laˇ k'o, k'ai maˇ puiˉ le, g'uˇ suhˍ kaꞈ maˇ k'ai puiˉ ve. Chi pa taw leh hk'e awˬ bon lonˉ yoˬ, awˬ bon yoˬ a ma te le k'oˆ k'o yaꞈ k'aw maˇ daꞈ le. Mvuhˇ kaꞈ peuˬ leh oˇ hk'aˆ k'awꞈ ku ve teˇ kaꞈ teˇ nyi naˍ liꞈ awˬ yanˇ yehˇ ve. Hk'e te leh teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ k'ai ve yaꞈ k'aw k'awꞈ hpiˆ yeˬ le, yaꞈ k'aw k'awꞈ yaꞈ ve hk'e k'o mvuhˇ k'awꞈ gaˬ leh a laˬ hk'e suhˍ hiˉ kiˇ lo, suhˍ hiˉ kiˇ lo chi awˬ teˇ naˍ liꞈ le g'a k'ai k'oˆ ma, a ma te le k'o yaꞈ k'aw maˇ daꞈ leh, yaꞈ k'aw jaˇ awˬ kanˉ teˇ hkeh k'awꞈ hpu keu la k'o yaꞈ k'aw jaˇ oˉ k'oˍ k'o chaw yaꞈ k'aw lonˉ teh leh hk'e hk'aw paˆ k'o oˇ yaꞈ k'aw jaˇ loꞈ e ve le. Oˇ ve teˇ hkeh maˇ k'awꞈ k'awꞈ tsuhˇ tawˆ k'awꞈ caꞈ tawˆ leh nawˉ k'awꞈ caꞈ taˆ leh ngaˬ hui kanˉ k'awꞈ yaꞈ e ve. Hk'e te leh a miˬ haˉ ngaˬ hui bon lawˬ leh awˬ hk'e le, bon maˍ leh awˬ hk'e shaˉ hkiˆ te ve oˇ hk'e teˇ g'uiˬ te maˍ piˇ ve le, shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ ve le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e te aˉ leh awˬ hk'e yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ awˬ caˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve, k'awꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ ngaˬ hui kanˉ awˇ hkeh k'ai mehˍ le. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve kanˉ awˇ hkeh k'ai leh, ngaˬ hui teˇ hkeh chi shu g'uˇ suhˍ k'awꞈ la ma hawˉ hk'aˆ paˍ g'aꞈ ve. Hk'e k'o bon hk'awꞈ nawˉ teˇ moˍ chi yaˇ miˇ ma yawˇ kaꞈ g'aꞈ gaˇ ve, yawˇ kaꞈ oˇ hk'e tiˉ te leh yawˇ kaꞈ cheuˬ muiˬ ve te gaˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ yaꞈ piˇ dawˇ ve le. Hk'e te yawˇ hk'aw yawˇ g'aꞈ k'awꞈ la, ngaˬ hui k'o chaw hawˉ hk'aˆ paˍ shehˆ g'aˇ g'uˇ suhˍ teˇ hkeh tcuhˉ k'awꞈ la ve, bon hk'awꞈ nawˉ ve k'o hk'e te leh ngaˬ hui kaꞈ nawˉ gaˬ leh, chi teˇ g'uiˬ kaˇ maˇ g'aꞈ gaˬ taˍ hehˉ dawˇ leh ngaˬ hui kaꞈ hk'aˉ la ve le. Hk'aw peuˬ oˇ ve oˇ a suhˉ teˇ nyi, a nyi htaˇ kaˇ pfuhˍ kaˇ teˇ hkeh pfuhˍ hehˉ dawˇ leh, hk'e te leh oˇ kaꞈ chi awˬ hk'e kaꞈ caˉ naˆ yaꞈ k'aw kanˉ yawˇ g'aˇ hteꞈ suhˉ jaˇ k'o le, kanˉ yawˇ chi free hpehꞈ ve le. Hk'e te leh maˇ taˆ la gaˬ naˉ. Hk'e te leh ngaˬ hui kaꞈ nawˉ gaˬ leh kaˇ dehꞈ leh teˇ pawˆ ca k'awꞈ g'uiˇ yaꞈ la leh ca g'uiˇ nyi la ve le. Poˬ htoˇ mvuhˇ hk'awˇ cawˇ te mvuhˇ te chehˇ law le. Teˇ pawˆ aˉ pui suhˍ k'awꞈ g'awˆ nawˉ leh awˬ hk'e Oˇ teˇ hkeh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ zuhˆ caꞈ taˆ leh nawˇ gaˬ la ve. Hk'e te leh oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ hkeh kaꞈ k'awꞈ tawˆ la te, shu g'aꞈ k'oˆ kaꞈ piˇ yawˇ g'aꞈ g'a g'aꞈ g'a teˇ k'oˆ leh le, aˬ laˬ hk'e mawˇ yaꞈ k'awꞈ hawˉ loꞈ e lo chi teˇ hkeh a. Teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ g'aꞈ leh teˇ pawˆ nawˉ k'awꞈ te leh k'awꞈ la gaˬ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ le. Hk'e k'o chi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ e ve, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ Saˍtanˍ ciˉ htoꞈ maˍ laˇ gaˇ ve naˉ chi hk'e ngaˬ kanˉ te kuiˬ ve le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ awˬ ha teˇ g'uiˬ htawnˍ keu a mehˍ le. Hk'e k'o aˬ teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ kaꞈ mawˬ gaˇ hehˉ ve le. Hk'e k'o htawnˍ leh nawˬ hui aꞈ keu maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui hk'e k'ai ve hk'aˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ chi kaˇ oˇ ve te htaˇ chi awˬ hk'e maˇ g'a htawnˍ le, aˬ ma te le k'o, yaꞈ k'aw hawˉ loꞈ e ve, pfuhˍ teˇ ma pfuhˍ yaꞈ k'aw hawˉ kaˆ loꞈ e ve le yawˇ oˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˬ yoˬ kaˇ law cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ cawˇ mvuhˇ hpiˍ ceh, cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ te chehˇ ve k'oˆ ve, shu mvuhˇ hpawˇ k'ai ve chi four wheel mehˆ k'o maˇ k'ai law le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi four wheel maˇ heˆ. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e k'ai ve le. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon yoˬ le k'awꞈ gaˬ la ve k'ai ve teˇ g'aˇ, aˉ nyi teˇ nyi k'ai ve le, yaꞈ nyi teˇ nyi k'awꞈ k'awꞈ la ve hk'e k'o yaꞈ k'aw maˇ daꞈ leh vuiˇ g'aꞈ vuiˇ yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ heˆ kuiˬ suhˍ k'ai leh le. A sheh teˇ hkui 5 naˍ riˍ, 4 naˍ riˍ 5 naˍ riˍ hk'e htaˇ k'awꞈ gaˬ la ve le. Hk'a cawˇ hui ve yoˬ. Hk'e k'o chi kaꞈ Saˍtanˍ ehˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui k'ai ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ hk'e nawˬ hui k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ. Hk'e k'o ngaˬ awˬ ha teˇ htawnˍ keu a le, hk'aw hk'oˆ tehˬ tehˬ ve mehˍ le, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ tehˬ tehˬ ve hk'e k'o, nawˬ hui kaꞈ teˇ hkui awˬ ha k'awꞈ nyi le. Hk'e k'o hk'e โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˉ te loꞈ la le. Maˇ te loꞈ la taˇ chi hk'aw miˇ haˉ g'aw k'ai le. Chi te loꞈ laˇ awˬ lawn nyi. Le hk'e k'o hk'aw miˇ g'aw k'ai shaˍ le, YouTube hpawˇ ve maˇ g'aw heꞈ htaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Facebook fan page hpawˇ awˬ lawn g'aw le. Awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve nawˬ nyiˇ g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui kaꞈ hpawnˬ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, Ceˇ haiˉ hpawˇ le yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ kaˆ a ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, bawˆ daꞈ ve nawˬ k'oˆ ve, nawˬ k'oˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ piˇ ve ceh mehˍ ceˇ yoˬ le. Bon lawˬ piˇ le, ngaˬ hui te g'a ve awˬ bon lawˬ daꞈ ve ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ nyi le le teˇ haˉ le le le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hkawˇ cheˆ cheˆ tiˉ k'ai ve k'oˆ ma ceˇ hk'e te le naˍ le. Teˇ haˉ le le na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ hawˉ paˍ hk'aˆ โควิด hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hawˉ, saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ hawˉ paˍ, maˇ heˆ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ hawˬ hpaˇ awˬ kaꞈ โควิด hpehꞈ k'o maˇ ngaˬ hawˉ paˍ. Ngaˬ hawˬ hpaˇ awˬ kaꞈ hpehꞈ ceˇ, hk'aw teˇ hk'aˇ le k'oˆ piˇ a. Le hawˬ hpaˇ awˬ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hawˉ paˍ kaꞈ hpehꞈ le, hk'aw mvuh hkawˇ nehˬ maˇ keu a pa taw. Le oˬ, ha k'aˉ jaˇ ceˇ le, na eˍ ma kaꞈ ha k'aˉ jaˇ ceˇ. Eˍ le, siˍ siˉ pehꞈ hk'aˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daꞈ nuˇ hpon du sehˍ meuˬ keu suhˍ suhˍ chi ngaˇ maˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ ceˇ, a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve hehˉ le, haˉ haˉ na piˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, teˇ haˉ yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ hkui kaꞈ maˇ puiˇ sheˍ ceˇ mehˍ. Shawˉ shaˍ jaˇ law mehˍ le, peꞈ to hpawˇ 80%, hpaˆ taiˇ hpawˇ 80% tehꞈ mawˬ. Zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le, na chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˉ haˉ na piˇ le, a naˍ โควิด hpehꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ le, haˉ haˉ na piˇ le, hk'a dehꞈ caˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ le, hk'a dehꞈ caˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ leh g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ laˇ k'o, g'a cawˬ laˇ k'o, a naˍ โควิด aꞈ g'a daꞈ k'ai ve mehˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo kaꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Mehˆ naˍ hkuˍ hpawˇ le, mehˆ naˍ hkuˍ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ mehˍ ceˇ le. Mehˆ naˍ hkuˍ hpawˇ kaꞈ โควิด hpehꞈ maˇ k'oˆ laˇ mawˬ le. Ngaˬ hui mehˆ ehˉ hpawˇ lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le ceˇ, maˇ k'oˆ a mawˬ le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ le. Le, le awˬ bon jaˇ, Laˇ mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, viˉ paˍ pawˇ hpawˇ kaꞈ kaˆ a ceˇ. Kaˇ awˬ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ peꞈ to hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, peꞈ to hpawˇ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ a ceˇ, kaˇ daꞈ a ceˇ le, teˇ haˉ le le na chehˇ ve yoˬ ceˇ. Kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ le, kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ le. Na g'a chehˇ awˬ kaˇ daꞈ jaˇ. Awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ceˇ le, awˬ hkawˇ daꞈ a ceˇ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ ve hkawˇ na tuˬ naˍ le, ngaˬ yehˬ hk'aw kaꞈ โควิด a naˍ g'a, a naˍ gaˬ la awˬ lawn mehˍ ceˇ le. Haꞈ shaˉ le, haꞈ shaˉ k'o na e ve le, hk'a dehꞈ caˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ awˬ g'aˇ cawˬ laˇ k'o, a naˍ โค COVID awˬ pfuhˇ ma chaw le neˉ hui tawˍ daꞈ g'aˇ ve mehˍ le. Le, law na chehˇ a ve yoˬ ceˇ. Zuhꞈ leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Laiˉ haˉ maˇ g'a na ve ceˇ, heh hk'awꞈ haiˉ ve saˍ yaˇ maˇ cawˬ leh le, hoˇ iˉ kanˇ praˇ hpawˇ ve chaw ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, mehˍ sehˉ lo kaꞈ yaꞈ shawˉ lehˬ kaˆ a mehˍ ceˇ le, law na chehˇ a ve ceˇ le. Le ติดโควิด การอยู่บ้าน chehˇ ve ceˇ, law na ve mehˍ ceˇ mehˍ le. Hoˇ iˉ kanˇ praˇ hpawˇ ve chaw kaꞈ na ve ceˇ le, peuˬ sheˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Hk'aw hk'oˆ teˇ k'o kaˆ jaˇ lawˬ le, ngaˬ k'ehˉ kuiˬ kaꞈ kaˆ. Le hk'e k'o saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ awˬ kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ le. Le อยุธยา hpawˇ kaꞈ kaˆ ceˇ mehˍ le. บ้านโป่งจ๊อก hpawˇ COVID hpehꞈ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve ceˇ, teˇ g'aˇ le le. Teˇ g'aˇ le le bon g'a ga lawˬ feu laˇ ceˇ le. Le bon lawˬ daꞈ ve teˇ yoˬ le. OK le, YouTube hpawˇ k'awꞈ g'awˬ k'ai loˬ le. OK le, ngaˬ hui YouTube hpawˇ awˬ ha feu taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ ve yoˬ mehˍ le. Kaꞈ tuˉ ehˉ awˬ ha teˇ maˇ k'oˆ le. Liꞈ แสงสว่าง k'oˆ leh กินข้าวแล้วครับ ผัดปลาหมึก ceˇ le. Oˇ, ปลาหมึก hu a ve g'a caˇ law mehˍ le. Mehˍ jaˇ hehˉ le. Hk'e k'o hk'e, meuꞈ keu shiˍ awˬ ha feu laˇ ve le teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Nuˇ hpaˇ do k'oˆ leh laˬ mehˍ ceˇ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, yawˇ g'a chehˇ laˇ poˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ la le. Naˍ hkaˇ bon law kaw k'oˆ leh awˬ hk'e, naˍ bon k'oˆ ve ne, naˍ bon law kaw k'oˆ leh, naˍ hkaˇ bon เหมือนเด็กอายุ 17 มากเลย ceˇ le. Shaˍ ma naˍ hkaˇ bon a yuˇ teˇ chi, a shaꞈ teˇ chi suhˍ hk'awehꞈ ve a shuˍ a ceˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ shawˉ k'o hk'e laꞈ shawˍ ca yuˬ la le, ก๋วยเตี๋ยว teˇ hkeh. Aˉ kaꞈ awˬ caˇ peuˬ leh Laˇ huˍ hkawˇ na leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o พรทวี แสงสว่าง k'oˆ leh awˬ hk'e ลมแรงมากเป็นอาทิตย์แล้ว ออกเรือไม่ได้เลย ceˇ le. Mvuhˇ haw hehˉ jaˇ leh awˬ hk'e g'uiˬ baˇ hehˉ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e le, haw loꞈ k'oˍ kaꞈ ngaˇ ca caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ le. Chi yawˇ hpaˆ taˆ chehˇ ve hehˉ le, laˇ tsuhˇ hpaw kanˉ te ve le. Hk'e k'o ชาติชัย ปอคุ k'oˆ leh le, สัญญาณดีอยู่ครับ ceˇ mehˍ, saˉ maˍ hkehˇ chaw saˉ yaꞈ daꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Nuˇ hpaˇ do k'oˆ leh yaꞈ puiˉ yawˇ hawˬ moꞈ pa g'a caˇ ve ceˇ le. Shaˍ cawehˆ te ve le. Ngaˇ shaˍ te leh shaˍ cawehˆ te ve g'a caˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ htiˆ htiˆ ve naˉ, oˇ ve awˬ htiˆ htiˆ ve le ngaˇ shaˍ. พรทวี k'oˆ leh awˬ hk'e, พรทวี แสงสว่าง k'oˆ leh สบายดีนะครับ ceˇ le, chehˇ sha chehˇ ceˇ mehˍ le. วันเพ็ญ ceˇ mehˍ, วันเพ็ญ kaꞈ พบซากคน ceˇ le. Hk'e k'oˆ gaˇ na maˇ shawˍ le. Hk'e k'o hk'e, teˇ g'aˇ k'oˆ leh na gaˇ ve ceˇ le, yawˇ kaꞈ shiˍ gaˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o hk'e, AB k'oˆ leh hk'e สวัสดีค่ะ ceˇ, สวัสดีครับ le. AB k'oˆ leh สวัสดีครับ ceˇ le, สวัสดีครับ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ hui hk'e le maˬ kaˆ jaˇ yoˬ ceˇ mehˍ le, kaˆ jaˇ sheˍ ceˇ le. Hk'e k'o ช่างเอม k'oˆ leh awˬ hk'e ตรงนี้หนาวมาก ceˇ le, ช่างเอม caꞈ bon k'oˆ leh k'awꞈ teˇ hk'aˇ na maˇ suhˍ le. Hk'e k'o ช่างเอม caꞈ bon k'oˆ leh สัญชาติหมู่บ้านลาหู ceˇ mehˍ le, k'awꞈ teˇ hk'aˇ leh na le สัญชาติ สัญชาติ te leh na suhˍ le. Eˬ le, hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ la ve teˇ k'o chi ma ceh tiˉ yuˬ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, โทรศัพท์ te gaˇ ve law k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui leh โทรศัพท์ maˇ te loꞈ la k'o hk'e leh ngaˬ hui chi ma ceh tiˉ yoˬ le. Jaˇ yoˬ, a ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ huiˍ jaˇ le mehˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ la yuˬ lawˬ le. Hk'e k'o aˬ miˍ haˉ kaˆ kaꞈ kaˆ jaˇ leh, shu aˉ hk'aw ca zuhꞈ leh hk'a dehꞈ zuhꞈ mvuhˇ ma k'a le. Aˉ bon chaw hk'aˬ ma lehˬ kaꞈ le, chaw ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'e le maˇ lehˬ lawˬ le. Yawˇ mawꞈ k'aw ceh mehˍ ve mehˍ le. Aˉ bon chaw hk'aˬ ma htu kaꞈ le, chaw ve awˬ guiˬ k'oˆ hk'e le maˇ lehˬ lawˬ ceˇ mehˍ le. Chi pa taw leh hk'e, chaw ve awˬ guiˬ k'oˆ cawˬ chaw teˇ hpaˍ hk'aw hk'a leh haꞈ shaˉ le, yawˇ awˬ guiˬ k'oˆ yaw naˉ, shu ve awˬ guiˬ k'oˆ taˇ ca haꞈ shaˉ mehˍ le. Venˇbaˆ g'a le. Chi pa taw leh hk'e, awˬ guiˬ k'oˆ maˇ cawˬ, shu ve, maˇ k'oˆ le, chaw ve awˬ guiˬ k'oˆ maˇ cawˬ teˇ hpaˍ law k'o, aˉ bon lehˬ lehˬ k'aw kaꞈ taˍ ve le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. OK le, k'o yaꞈ puiˉ aˉ teˇ g'aˇ le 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 yuˬ veu laˇ leh k'o, teˇ g'aˇ te lo, teˇ g'aˇ le k'oˆ leh โทรศัพท์ teˇ g'aˇ te lo laˇ law. Chaw ve awˬ shaˉ k'oˆ chaw ve law ma le. Chaw ve awˬ shaˉ tcuhˉ lehˬ law k'o lo le. Hello สวัสดีครับ Chaw ve awˬ guiˬ k'oˆ maˇ k'oˆ maˇ cawˇ ve law le. Chaw ve awˬ shaˉ k'oˆ ceh te k'oˆ piˇ law. Kawꞈ jaˇ k'o yawˬ guiˬ k'oˆ k'oˆ laˇ ve. Tawˇ yaw maˇ cawˇ cawˇ te k'oˆ yaw chehˇ la k'oˆ yoˬ. Hk'aw teˇ hk'aˇ ve le naˍ. Oˇ htoˇ, Saˍkuˍlaˆ mvuhˇmiˬ law neˬ nawˬ jawˇ hk'e k'ai le chi teˇ hkui maˇ gaˬ la nawˬ jawˇ kaꞈ. Nawˬ chi Facebook tcuhˉ hu a sheˍ, Facebook na chehˇ a ve mehˆ law k'o hoˉ te. Aw, hk'aw te leh naˍ leh. Eˬ, hpehꞈ maˇ laˇ nawˬ hui geh awˬ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˍ. Maˇ heˆ teˇ hkui nyi nyi k'oˆ ma. Ok. Yaˇ miˬ giˇ jaˇ leh oˇ maˬ. Yawˇ awˬ guiˬ k'oˆ ca dawˬ daꞈ ve, kawˆ jaˇ k'oˆ piˇ ve awˬ guiˬ k'oˆ. Naˍ oˉ te a maˇ cawˇ cawˇ te chehˇ law. Ok. Jaˇ mehˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ naˍ teˇ hkui caˇ tuˬ k'awꞈ shaw hpuˇ a shaˍ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ hk'e k'o COVID faˉ htaˇ leh co heuˆ a k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi ngaˬ nyi nyi ve shehˆ htuˉ awˬ htuˉ hk'e cawˬ e law le. Shehˆ htuˉ awˬ htuˉ e. Ok le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh, haˉ va shehˍ lo nawˬ maˇ k'o mvuhˇ taw shehˆ taw k'ai. Ok le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ ca hkaˇ bon awˬ guiˬ k'oˆ k'oˆ laˇ ve kawˆ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. สวัสดีครับ le. Awˬ guiˬ k'oˆ a hoˆ. Awˬ guiˬ k'oˆ a shaˍ mehˍ.